Bulum ai jain mílopa ngokké tension yaya bidak. Ngo sinta sorja kamapé lédam damna dopénamma. Bulu ngo mittu bamman dopak dun. Til pitanga moi mataga dopura baru. Rokom rokom pé sémpé satina baidak. Suai sumku pabo. Aki sé aipé kidunam paida. Ajo nalu moko dungai apiné, omada damang dogel gíkang. Okkom do yane aingo. Kapikan yamé bé molaman program pé tunaru. Jonam tunamé kamabone okkone. Kalai kamalai dorkar ma. Ki hore? O, bím ngo ekta buddhi kelpoye. Émpéi ngo ager gerlama bildung, ígísé naladung, agerko kínggík germopopé. Oroképé apindém bipé. Bélé ba, gertoka amiyém geryelang. Aipé tongor idak. Limau gela, lulkal kapopé. O, yamang. Oh no. Kapikan yamanga? Yawa, asin sé, yík amangkang. Mindela silong tatpopé yamangém na kok duji ko kapikane. Yamanga ngo silo, agin kejiau ko regel dopém namarung. Atra ngo sin dolu mang kapé iyan. Kai silo ani pagedolai. Yawa, asin regel ason doboyém dangne. Okko pangkane minete silo. Silo dan doinga kelak kabo. Ngogén kasa yamanga apindém dolapé. Ani page silo ayo pak polapé. Bí kapikan, silo ngo mayu ai sudujen. Bí ngo mokola yak kelík pém na tomatu. Ngo sin ako lumari yongo. Ngo asilo sin dularak, témpilo sin dularak. Ngom sin bí yak kelík lamaye. Orokké yamanga ngo gusana aipé kidunam pigela. Émpai démpai ngo sin aisau kala kangkí popé. Émpigela ako, tabu delang na ulde kam milil duyen. Agerau ké gerdum gerdum sulangka yamanga. Orokké apindém sawung dolabo. Émpé nalu kam buna sin kapelara. Ji hole hobo, bíé aisudak jetia ngo sin aisupaye. Ukum sé sin apin kama, silo, ako moko bugeng ko domen paye son. Yawa. Lamtok dé yamanga lamtok. Aku man dobek mayo. Édín yang opa aisupal kapopé. Ram Krishna Bhagavan. Yawa sara kapé iyanai. Gísa sin aipé kidung. Agerém turap sumapé gerkolo. Nayat garung. Ana anyi. Au. Oko oko ager gerpénam madun supang ngo gerbom biyebo. Ngokké yamanga dé gerdung. Tala pisari taye ta amém sin loligla matagai. Tala manga bilang. Orokké lota kídík sémsin ratpupénamé. Deki kawa pénmanamé. Oh no! Orokké ulu bariala yurang parpopla lu. Aram sin yapupénamé. Ajiném baru 1 keji. Ngal matagai rumung tengil dawai bona. Sasa yamanga gerbom dantobo. Ngo inga pinam yubom yebo. Orokké kenggepak jepé. Oi, yamang. Sampak dém padam marane. Padam mara. Sampak dém padam gela tulu pisari tala ta amém lol matagai mangalík bilang. Sasa lomna lomna padbom topen. Rempe asa so paddon. Juwa, isora. Kanggap gela germopaye, kumam kabumaye. Émpa bungo do bola maje. Gunamé, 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 donyi sé aipé karadung silo dé. Aki sé aipé kedunampé ida, apin kono tagai. Minné logé alu moko kokal kapopé. Minné! Aipé pinkono dungai, pingkang pingkang mané. Pingkang pina aja alungko dungai, ekdom bibatto. Ule bari alam yapuluk pota, ngo supak goring apinam yébiyé. Dupota, ngo digol darém lapung kakupé. Sasa yamanga digol dangé, yapuluk pota. Bari tala, gai gai na rinjadung, yapungan luk pota. Marum ladu. Sasa yamanga, lato, kangkanap yapuluk pota. Ngo pugau ko, gajin ko répong kapé dé. Piyasém lottakbo, bege dangém lottakbo. Tula so kiseret émdo baji bipabo. Yamérém pi baji namém dorak. Soyabin sém kébipabo, doporopé, doyépé kínggípé. Bím ngo silo alugam líkpoiku. Ngom bíloko ajiné na soyabiném bigela. Akiyé surra surra, roikka nai. Bím ngo silo ipoiku. Bím ngo tolango, suyerang silo. Ngo lomdanna taniyém alugam líkkuma. Mipan sumo gela pak líkdaku. Yuwa, érém piné tabek peke. Sobab soritrong kamané, milbolo gíddo sémpai ka. Soyabin sém na, but sém. Dopor baji bipabo, doyépé kínggípé. Ajiné émtoném, mépurana gerdupé yamonglo. Bím ngoi ajiném régel, dobop sadi. Ngokkai poisangé 1 toka kamang. Bím ngo ajin rel gorana dobop sadi. O ngana mai sora. Apin ko aipé kono takka gise. Apin agomko dora subik yama yapé. Raikona mindila apin dém sin agomko sin bili maje. Rura rura dopaya isora rebina kama. Yawa isora. Apin agom légang silo. Ajirang ko paidung. Makor korné mon bané milbolo gídowam sampaidung. Apin agom ko sin dobeng ma. Aipé na morang nam pidak baru poki kawopé. Namungo isa aipé dokoipé dei. Yawa yamang la gerdone germané, tiko nama. Bím ngo mumpa agomko apiném dobola maje. Agerém gerpayé, ager sarap germílo papayé. Bím ngo kosa jirang amén guru. Bím ngo ampa dobola mara, agerém gertok apiném payé. Apin agom légangé, aki sak légangé. Delhi Mumbai bo ajirang gíkol gurung, bí lota so amén guru. Sinta ba lagi mara, ngok kosa ajirangém gítok, amikol gíta ingam, ngok kosa apiném biyé. Amikol gínam dé baru panggusin mana. Oi, amang, gerpotak dé. Ida ngo ingam karung, dapot karung, taporang lagdak goma malu palang. Gerpoto yamang, gerpoto. Yowa, odong mula buglang anam sakodo bonang aku. Lulung nam malam tate bong ka yowa. Minister oni odang pa masu dupai. Ule nule nola lulung la duna. Donam kamala pa, kuma amulu nomo ngo ager ger bila dupa sari ai. Oh no! Siro pakong deko agerém gerbitakbo. Lota kítíkam pédbika, acham tobika. Amam mangabitak. Aram patiyam babitak. Oke supak jaborém yabidung. Ajin oyingém kéyamdak. Arohon mitseson. Kapoye. Ajin oyingko kébimílo tu airupé aidung. Apin kono ayo pé paglík pabo. Agersém gergela. Yowo yamangalém duglen gel antung kapé. Sampai kangkunai sorang oke tuptasa. Ma, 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 okola garupa kaboyen. Kangka bompayo. Gerduna pidak baru. Ufu ngana ngana ma Isor. Bím ingkonam dé aipé dori badu bora. Jengkal kapopé. Aki sé mani ma bidung. Aya Minna, oida sulo pé maran. Buya ba, buya ba, besik lagi ma. Yamérok yango kumaropé doulíkpo paipé. Orokké domaram gela kinmango nampé ildupobo. Yawa, iso dokan dokan aipé dokan kang. No, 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 no. Apin konongo, konongo isura hakise. Yamanga, ayam jabardang yapu potok dé yamanga. Ayo, rima. Oi ngo parang yabo. Aji nai ngatu ajau ko ampila. Kangko lagi dak bona. Penang ngo misal gal dorono. Gawa gappo, oi sese gendak sabin se baru. Aji ning ngam pidak. Kasu ang kiram amo bo delet gado pajirang gebek dung. Mama, mama, ngo guya pai kubo. Ole minne le ngom sula guhang kupane ma. Sok kídíko. Bari sé jabore dungai. Abayang ko yang awe bitagbo. Ajok dobo, bere ma guya suye kupe. Gunama, gunama, ei, oh, no. Sore, sore, pang ma. Ida, ida, yamang apinam tatabo. Dappa bai ngam ka bita. Ngo damang ida kono mang. Aipo ise namora yamang. Taporok lagdag gome malik pala. Ayo, ma. Kana mora. Nasa dotabo morong dota ansing opa. Sada yamang ala bita. Nang mang kamadam paka bita. Sada poto. Iye bu sordi laison okkomine nambeng manam bida. Ngo moro sopo solen de bitak jen bu kumarang olong amna ngamang orum topom nang dupe. Are, minere silo ajin oingém kéyém gína, bí kapila soyabin sém kétang ako. Jangkang ola karik popé. Yogo Isora, kosto kosto pai ngo, dekko agerém gerkesul sigela. Ampana dobek dunei. Oh no! Sopamin bera bera karang ne. Bita kasab dotoka. No, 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 no. Salang orang panai jo ne. Dotok kenggup. Yawe sora pin konam kenggup dotora. Ngatung abo kanam pai da. Aki setung tung ale bangkang. Ajo ko bagor ko pilai ko pe. Ah, Isora bagor. Bí ngom silo. Ikar sipak ma apa ito. Ajin oingém kéyém na duge na ngom. De agerém germoto. Angkang bella dope. Ram Krishna Bhagwan. Ayo, rima. Ai, ai, sora guk kinama. No, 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 no. Bí ngom, ajin oing kél doboyém gel dobotoma. Silo ajin oing kél doboyém gela. Ajin oingém sin kél dobotoma. Kapa ipa émbulo pumgu silo. Alungém kitturan ye. Oh no! Kabu mamilo ketuk sok dural gepai. Gakpeke. No, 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 no. Oi, Mina, nolum na taruk to. Yawa, ibu makanan. Jo. Jo. Oi, Mina. Nom ngo silo ngo kiran ye. Nom na luto. Jo ya. Jo ya. Luto, upak luto. Ngom amo bangam biyen biman luto. Luto, biyen biman luto. Bangam pute biyen biman luto. Akmam nom ngo silo. Diko lagu piko pagi. Luto. Ya, mama, yang kurang ganda na, pek kecil ganda na. Aro to, aro to. Ngo among biyen, among biyen. Biye, biye, biye. Ekpura kilen biyen. Kilen biye. Pesukuto, pesukuto. Oh, iya, mangok na pesiye na. Ngo luko, luko, luto, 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 luto. Oito, oito. Oito, oito, ya, mangok. Tini oito. Tini oito. Ngom amongém ekpura bipaye. Ngom amongém ekpura. Ma, ma, ngom pak bipaye, nom ma. Ngom bipaye. Na, na, amongém ekpura bipaye. Bipaye de. Yukto, yukto, kamapé. Kamapé, yukto. Yukto, yukto. No, no. Rikko ikayo ngom, ngem to. Yukto mapé, mikjem to, mikjem. Mikjem to. Mikjem to. Mikjem to. Miné hé sikané okkoné. Utkal kapang kupé. Hai Miné. Yukto, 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 yukto. Yukto, yukto. Kayo ngom, kayo.